Hello, Jovi. Hello! Happy birthday. Happy birthday! Feeling close. Uy, kamusta ka naman dyan? Sa Baguio. Uy, di sa Baguio, Bacolod. Bacolod ba? Ay, may balita. Kenneth. Hindi si Kenneth. May bago na siya. Sino? Si Bacolod Boy? Ay. Namasaw na lang kami sa kanya. Happy birthday! Feeling close. Happy 18th birthday. I wish you all the best in life. I wish you happiness. Parang showbiz eh. Showbiz? Hindi na kaya. Nasa computer shop lang tayo. Ang dami nakatingin sa amin. Bye-bye. Ingat ka dyan. Bye-bye! Ingat.